Манас бул соолубаган ыйык башат, кылымдан кылым улап кыйырашат, кыргыздын кан жанына жуурулушуп, булактап агып төгүп ашып ташат. Кыргыз элим эркин аккан булагым, кыргыз элим азык берер кубатым, кыргыз элим тилин дилин сактаган, кыраан Манас алман бетим чубагым. Арбаңыздар уюткулуу улуу журтум. Кыргыз Республикасынын Манас эпосу жөнүндөгү 2011 жылдын 28 июнундагы номер 59 мыйзамдын негизинде эпосту жайылтуу жана өркүндөтүү максатында сиздерге Шаменова Апал эне атындагы балдар бакчасынын жогорку жана орто тайпасынын тарбиялануучулары даярдаган Манастануу интеллектуалдык таймашын тартуулайбыз. Uyumasıydın gülsün çalap, Akşunkay деп аталған 10-cu balabakçanın atına Yayılmıyorsun salam! At üstünde oynağın, alışkanın koybuğun, Manas'ta tantaylı tupopiş kolunağın. Deni koda bir yokun kayap, Tebaya kababayaydın oy sanam. Kırkta yoktun demi menen kuanıp, Kaykız kaytağı çok sayam. Akşun kaday uçkun bilet alıstığa, Jigit dayım yavaş gerek namıstığa, Akıl kalçap, alыс pol dep jamandada, Salamaydı, aldı dağı kalıstığa. Babam Manas aykon çekip bir özü, Babam Manas bardalıktın meni özü. Kırgız elim saktap durgan kırsıktan, Ulu ruhtun, ulu güçtüm bir özü. Ulu eltin akıl oy Manas'ta, Hurmat menen gözü çıktı saktaydı, Oylip dayjыңılıp Manas'ka. Elin suyup elcene atkan, entesiz abone es atkan, Akşun kartalı salam sunuşat, Arbayın malatır utkan. Akşun kar bu жаңы kanat külüğün, жаңы munu kelecek gündüğün. Muras kılan atası apı sıktap, namut şüpegem turkuşkan. Akşun karda biz koyduk komandаны, Alga basın kalkındağı elimdin birindegi, Çınalsın dep altıga talpınışıp, Her жүрөктü kırgızımdın batır varı. Baştasak sözdü jerkemden, Babamın Saykul Manas'tan, Eki söz tarihinde Cerni şiri jadaşkan, Akşun kar uçkan жерден biz, Айтулуу elden biz, Ak tilekmen tuğma, Akşun karatın berkemiz. Din doğu Akşun kar, Ekenim Kırgızstan, Baylığım Eretin, Bağlağadım Atatürk, Döğüm Utmak, Tumarım Akayba, Udum Kız, Uranım Manas, Manas, Manas. Айтуучуга дем күч берип аяны, Айлап айтса бүтпөй турган баяны, Мурас болуп кыргыз элге эң ыйык, Муунда муунга өттү Манас баяны. Жер үстүндө кыргыз барда, Манастын ыры да, сыры да бүтпөйт эмеспи? Анда эмесе Манас айтууга кезек берсек. Хан келип көп айтты, Байичеси ак тинтек, Макул баян деп айтты, Исмайылга сөз айтты, Кошой кезде бек айтты, Калайын Исмайыл, бары билей уялаш, өзүңө
Көөдөнүндө күйүп турган от болгон, туш тарабы намыс менен коштолгон, чамасы жок чачыраган кыргызды, урпагы Манас атанын, Семетейдин күчү менен топтолгон. Семетейдин өз эли жерин Сары Таздан уккан жеринен үзүндү. Kavlayı sağla. Tık benim açır toktotavay çağap çöğüdüm. Ak tufan tattulay. Geçiniz beni kavlayı sağla. İnanayı sevmedi. Atam bana sağla. Ne muskan şeyle. Atamın gözütkünün git. Akalan kapı böcek boy. Atamdan alan cümleni talaşıp. Enem kanıke. Çoğunun tüyde koyduk koyuyor gözgün. O şonların en sen yoluna götürüp. Şunun tüydüğüne cetelim. Bu kadar açıp kırılırım. Yani nacağın ediyoruz. Yalnızımın başımdan kalsındır. Uyumunca sesini ismala bayağı peyderler. Ememim gidip tavasa gelin. Hızla elini bana satan ne gelmeli. Bu kadar dedip yaş göremez. Kavlayı sağla. O dini ötken atam bana sıkılmıştı. Ece'de şu kanı kendine mi dinliyorsun? Sizin yaşınızı unutmayın. Gitti gittikle. Elena şebetey, aşmanda cerek çalarım, sakamda bahar kıdarım, karanatan elimde sulay, karvaşan kınay, ödevul başımı kadarç. Gelir beni açtırıp, atın kalp robol, yok vakıfı saldırıp, Allah'a bakışında şangşan doğur.
Semetey. Boynumda çövüyorum, gözümde açıp görüyorum. Buған сенде чоңады кечке жосуңа окан тарылган болуу. Канча тем жакпадар турган эми отугуду. Батин алжал жакты. Сенен башына деши. Опять батам. Учети, бешикти басың алтыжыл будан болуп өтүрбай. Эжер кыз бараган тууган болуп өтүрбай. Кишимде болден жана таш батып жалы өлгөндү. Сенин кеңпен табызын. Тенткен жетиңем таста жемди таап. Aylamayın babam. Kapını versin tetabaç bağılır. Anne varsa da ne solun bulup. Ece de tüm enem bulup tubaysın. Aylamayın yeter. Adam bana söylüyordu. Beni alıp dökünüz kaç kıtkene kez. Aylamayın babam. Bro söyledik. Bro uzat. Ece'nin alı var ama aylan. Aylamayın enekim. Akkalpak kızlarım var ya. Ay tınır çırçınının. Kolunu koy, beç kolumdu. Kapkaydan bana bozup, muğuncunu oşatıp, şorunu kaynatmak oldum. Cetiler gözünde temizkan çeyizdim. Kanlaynamaytege emalanan çınlayday. Adam var, yerin dağıt, elin kırız, elçerine para koyalanay.